Harvesting chili F1. Sunday activity, Sunday banding, manhi og farm. Mamukpo og sili dahil baligya ipalit og sudan. May na lang makahigop og shell. Okay. Wala na kadaghan ang sili. Skin udtong dako butangan gid sa og tubig kay aron di malayos. Look at that. Daghang harvest unon sa pikas area. Okay. Simple life. Chili farming. Kita ni mo na. Ubay-ubay yun. Kadasunahan. Hurot-hurot na. 150 pesos per kilo ang price diri sa Zamboanga del Sur. Okay. Lang palit ta og sudan. Okay. Hose. Wait. I-transfer sa namang hose aning para bubo guys. Okay, para dili mag-dry ang sili. Kay grabe kainit ang panahon. Okay.